Kan dam ṭha hnga maw? March nili zan live thawngchimnak in kan tong ṭhan hna. March 4, 2026 zan live thawngchimnak kan tong ṭhan hna i nan dam cio lai tiah ka ruah. Tuzan kan ruah ding pawl he atu lio online chung ah linsami thawngpang pawl a si lai i Falam peng Chin ralkap le sac ralhrang karlak ah an dirhmun le Falam peng i ralhrang a thimi pawl thawngpang le Kalaymyo lei in sac ralhrang thazaang a rak i chap ṭhanmi le a rak kaimi hna kong pawl kha langhter awk a ṭhami ka van langhter lai i cu ve bantuk i nizan zong kan chim cangmi Pu Fung Luai Sino Shindig supporter a si ruangah maw silole zei kan ti la Hualngoram an kah lio i zeipoah ah aa telmi a si ruangah le meithal tlau kong he pehtlai an tlaimi kong The Chinland Information in nizan ah ka chimmi pawl tuzing ah Vaurawng media interview nak ah NUG, NUG lei kan pu a simi le kan pa a simi Pu Ro Ding nih thil dik le thil sining a chimmi pawl kha a video zohchih in tuzan ah review kan tuah ṭhan lai i reaction keimah zong ka tuah ṭhan ve lai. The Chinland Information nih a dik lo ka timi cu a dik lo bantukin ka le hruaitu dang hruaitu dang zong nih an chim ko i an phuan ko an phuan ko kha na hmuh. Cu ve bantukin Iran le Israel plus US i kahnak kong he pehtlai i US nih zei bantuk hriamnam pawl dah a hman timi kha langhter khawh kan i zuam lai. Cu ve bantukin Iran nih drone le bus drone le zei kan ti lai ballistic missile pawl zeizah dah US ralkap umnak lei a kah ve cang, Iran nih hin hriamnam zeizah dah hman ve cang timi pawl kha langhter awk langhter khawhmi le kan theih khawhmi kha langhter khawh kan i zuam lai i cun kalay Israel US le Iran dirhmun tete kha a dai cang dai cang lo zeidah dirhmun si timi kha kan theih khawh tawk langhter khawh ka vun i zuam te lai. E ka chimmi chungah minung ka si ve i US ram ah ka um lo, Israel ram zong ka um lo, Iran ram zong ka um lo i kumnak lamhlapi in thawngpang ka theih khawh tawk le ka hngalh khawh tawk kha Chin mipi sinah sharing ka van tuah ve lai i palnak tete um si le Iran, Israel, US kong he pehtlai in comment zongah comment zongah rak ka bawm chih tiang law mipi nih an fian khawhnak ding caah US lei ummi Iran ram lei ummi maw Israel ram lei ummi thawngpang the Chin information nak i a thei ding zong nih khan bawm kho le radio zeikatila mipi sinah fiang dawh te chim kho zong rak ka zuam timi kha chim ka van duh. Le tuzan kan ruah ding zong hi biapi mi si i a ṭha nan ti ko ahcun nan Facebook ah maw group ah maw nan page ah maw sharing ra tuah cio ding zong kha ka van i sawm hna. Ole atu lio kan thawk Kawlram thawngpang hi atu lio ah Iran US le Israel buainak nih hin a van khu ngai i kan Kawlram thawngpang hi online chungah a ṭialmi hi a van tlawm ngai. Cun kan Chinram thawngpang le Falam peng dirhmun zong online chungah thawng a ṭialmi tete kha tu lio ah a van zor ngai i ram Asia ram lei buainak nih a van khu ngai. Le a dang ka van chim hlan ah khan Atutan Iran, Israel le US nih an kahmi kong he pehtlai in pakhat Kawlrampi telchin le ramdang tete nih harnak an tonmi kha tlawmpal highline phun in van chim ka duhmi cu petrol petrol dasi lei ah khin buainak an tong ngai. Zei ruang dah an ton ti ahcun ram tampi nih dasi petrol ti pawl laknak hi Iran ram dirhmun khi si. Tu Russia zong siseh cun Thailand hei ti pawl cun a dangdang zong nih dasi kong ah le petrol kong ah hin buai ngai. Thailand le bang nih cun petrol dasi pawl Kawlram ka pe la lo lawlaw se cu ti tiang kha chim cang i a than cang. Le tutan Iran le Israel le US buainak nih hin Kawlrampi hi ṭhatnak lei in a kan bawm khomi a um i cun chiatnak lei in thil a kalmi zong a um. Chiatnak lei in ti cu thil man kha kai te ko lai. Thil man ti tikah petrol man ti pawl kha kai lai i a dang kha cu hei um tuk lai lo. Le jet fighter le petrol ti pawl ah ṭhemi petrol pawl khi keimah ka mit in cu ka hmu lo i cheukhat mifim hna le thil a thei deuhmi nih an chim ning ahcun Min Aung Hlaing Taluk nih hin sorry Kawlram Kawlram ralhrang nih Sac ralhrang pawl kan ti ko la cu anmah nih hin Russia sinah hin petrol te pawl a bai in tampi a cawk i cu petrol te pawl a laknak hmunpi si. Ti khin an chim. Le Russia sinah seh cun China or a dangdang zong nih khin Thailand te pawl zong nih khin Russia sinah khin mah bantuk petrol le kam khin lak dawh an si. Le Atutan Kawlrampi dothlennak kong he pehtlai in ṭhatnak lei ah ṭhatnak lei a chuak kho vemi cu Min Aung Hlaing cunglei raltuknak siseh, a herhmi zinan DJ petrol ti pawl kong ah hin zei ka ti lai lam tampi a phit kho. Cu ve bantukin Chin mipi caah le Kawlrampi Kawlram mipi caah hin petrol man hin tam ngai kai te lai. Atu lio Kalaymyo hrawnghrang cu a kai ngai cang tiin Tamu lei hrawnghrang cu a kai ngai cang tiin thawngpang ka theih. US zong ah kai cang tiin nan theih ko e. Le mah nih hin buainak cu khatalei a kan ser pah lai. Asinain Min Aung Hlaing ca zong ah hin buainak tampi atutan cunglei kahdohnak a tuahmi kong he pehtlai in petrol lei ah buaibainak a ngei kho ve mi si ti zong kha van chim chih ka duh i Highland phun in van tuah ka duhmi a si. Le US le Israel nih Iran kan mi khatalei ah ṭhatnak tampi um ve ko nain khatalei ah Kawlram mipi caah hin petrol lei kam ah a man a kai ngai lai caah a hlei Laitlang lei khi cu a van buai thlak ngai ti la tu lawlaw se cu a hei kai rih lo i Kawlram ka lei a hmunpi a sim a boruak a ṭhat ti lo i a hmunpi a rawk ah khan cun a hmun dang ka zong kha a kai ti lai tiin ka ruah. Asinain India belte nih cun cu ṭin tein ke cu petrol pawl kaa lak cia i tu lawlaw se cu kai khawnmi um ko caah India ram chungah cun petrol man ti pawl ka kaiter la lo timi kha India cozah nih a thanmi chungah khan langhter ve. Le atu lio ah ka page ah live ka thla i ka chimmi kong he pehtlai in cheukhat nih ka mit khi hmaan an thlak. Video an lak i atu keimah ka ralmi le ka domi pawl nih group dang ah an page dang ah an Facebook ah an tar i zuri bu in bia chim peng an ti. Zuri bu in live ti pawl bia chim kho si lo. Kan duhmi bia kal kho la lo. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun ka mit a senmi hin cu ka chim cang bantuk in khan kei he ka ngakchia tein Kawlram a chuah takmi ka si. Ka ngakchia ka ngakchia tein India ram ah um ka si. Ka khi ka si kho tawk tiang ka siangkainak le ka umnak si i mah hnu ah camera lei ah rian ka ṭuan pah. Cun a cu hlan te media lei zong kha rian ka ṭuan pah i computer computer rian ka tong ngai. Computer ti pawl le phone ti pawl ka tong ngai caah cu hlan tein kan mit ti pawl hi a san ciami le ti hi a um ciami si. Cu hlan ahcun mi ben ka rak hmang peng na i atu hin ka van hmang ti lo a si. Le chim ka duhmi cu keimah dodal ruangah le a ningzak sehlaw bia biadik chim ngam ti hlah seh timi ruang lulak i The Chinland Information zudin buin bia chim bai ngia kha timi pawl kha hrilhfiah kan duhmi hna cu ka din din lo cu nanmah nih nan thei thei lo nanmah na ruahnak kha ra ruat ko law asinain ka biakmi Pathian ka biakmi ka Pathian nih rit lo buin le zu din lo zu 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 din bu zu zu din bu bu in bia ka chim ka chim lo ti cu ka biakmi ka Pathian nih a theih i cu ve bantukin ka biak lomi Satan zong nih a thei timi kha tuzan ah biahmaiṭhi phun vun chim chih ka duh. Ka biakmi Pathian nih a theih bantukin ka biak lomi ka Pathian a si lomi Satan zong nih zu din bu in The Chinland Information hi bia a chim lo. Zu din bu nih bia chim lo timi kha Pathian zong nih a theih. Pathian nih a sasawng ka min hmang hlah a ti. Pathian min min chal le bia bia chim hi ṭih a nung taktak mi si. A si lomi ahcun ralṭha tein kan Pathian min zong hi hman ah a ṭha ko timi kha kan chim chih ka duhmi a si. Alright, sia cu share zong kha ra tuah pah hna ulaw ti nan Facebook nan page ah khan mipi zong na bia fiang ka theih ve hna selaw. Israel le Iran le US kong kan luh hlan ah or Hualngo ram kong he pehtlai kan luh hlan le a dang kong kal hlan ah Falam peng update kha ka van tuah hmasa hna lai i Falam peng he atu tiang ah kahdohnak a dai kho bak lo. A linsa chin lengmang cu hlan ah ka fak. Zeiruang dah linsa chin lengmang ti ahcun Falam peng ah sac ralhrang a thar ring rak kaimi kha online chungah a lang lo i update zong an tuah lo. Keimah The Chinland Information zong nih update ka tuah ve lo i keimah The Chinland Information zong nih ka page ah ka ṭial lo. Falam peng ah sac ralhrang a thar i nai an rak kai ṭhan. E an rak kai ṭhan update ah ka tuah lo ka ti tikah ka lehmiu man ka lehmiu in an ra chuak chuak an i tim. Cu tiang cu an phan cang ka lehmiu chungah timi tiang cu ka ra thanh. Asinain Laitlang leng maw an rak kai la? Kan kaw lei ah dah an kal ti lai timi kan fiang rih lo timi ka cu update ka tuah ka ra thanh. Le a tuan lio ah khan sac ralhrang minung 200 thazaang Falam Kalay leng rak i chap i Taingen leng rak kai. E 200 pawl a rak kaimi kha Falam khuachung luh ding in Taingen lei ah Taingen lei i an ra choi i Chinland cozah ralkap le CNO CNDF le Zoland nih biatak tein an kham hna i an ṭhuat ve hna. Biatak tein an ṭhuat hna i an cei ngaingai cang, ceilak an thi. Ceilak an thi i hliamtuar zong an tam i an hriamnam zong tampi an ra lak. I minung 200 rak kaimi sac ralhrang pawl kha Chin ralkap nih fak ngai an den hna caah an cel ti lo i a thar in nai tiah sac ralhrang a zat sat cu ka thei lo. Le a zat sat ka thei lo tikah ka rong lei nih ka thin cu 200 hrawnghrang an si ṭhan an ti. Le sac ralhrang 200 hrawnghrang kha an rak kai ṭhan. A thar i nai ah rak kai kan hnu lei ah rak kaimi kha si loin a thar in an rak kai ṭhan. Le atu a thar i rak kai ṭhanmi le Chinland Chin ralkap pawl fak ngai an phawng. An a phawm i nizan in tuchun tiang chun ni tlak an a phomh ko. Le ka chim tawn bantuk in khan Kalay lei in SS ralhrang rak kaimi pawl hi Weibula lei ah Taingen lei an ṭhen i Weibula lei hin cu kahdohnak hin tluk in a va fak lem lo i Weibula lei hin kahdohnak hin tluk in a um ti hi tulio ah ka thei lo. Asinain kahdohnak a fak khunnak cu Taingen lei ah a ra lutmi le a ra chuakmi sac ralhrang le Chin ralkap pawl kha an phomh i nizan hi tuchun an phomh i sac ralhrang ralbawi tel i pathum li an thi ṭhan a thar in a rak kai tharmi pawl. Cun hriamnam cheukhat zong Chin ralkap nih an lak. I CNDF ralkap zong an thi. Cun Chinland cozah ralkap chung zong in nunnak a liammi le hliamtuar tete zong an um. Le anmah thimi maw tam deuh kanmah ti ahcun kanmah ka chim kanmah pakhat an thi ahcun anmah lei cu a tlawng bik panga cung an si. Kanmah le pakhat an hliam ahcun ni cu a tlawng bik panga cung na hliam. Le chim ka van duh zeidah si ti ahcun kahdohnak hi lawlaw seh update a van um tuk lo. Zeiruang dah um lo ti ahcun Iran le Israel le US rualo pi an van i kah ve tik an van, an van i kah ve tikah kan pu le tampi cu ve bantukin kan mifim tampi kan media tampi nih Asia ram i buaibainak buainak kong kha online chungah an van ṭin deuh i lawlaw seh Kalay Kawlram lei le Chinram chung i buaibainak le kahdohnak kong kha van update lo caah khan tuzan ah mipi sinah khan ka van langhter ṭhanmi si. Le sac ralhrang hi khoi Phuli phuli ti ko selaw phuli hi a tlawmcem rak kai cang ka theih ka pal sual maw? Ka le leng rak kai cangmi hi phuli hrawng hi an rak kai cang. Le phuli hrawng rak kaimi hi cozah ralkap an lo lo ka ti. Pathian nih a kan bawm caah a si ko. Asinain keimah ka hmuh ni ah cun cozah ralkap an lo bak lo. Zeiruang dah cozah ralkap an lo lo? Sac ralhrang pawl hin cozah pakhat ralkap an lo lo ti ahcun nazi pakhat le nazi pahnih karlak i phan dingmi Falam khuachung, nazi pakhat le pahnih karlak ah lu kho dingmi Falam khuachung le Surbung airport bak ah sac ralhrang atu cu a thong lengmang si cu. Atu sac ralhrang Falam peng rak kaimi hi an dihlak phone ah ka pal lo su ahcun thong kha le thong kha le zanga karlak an si cang lai. Thong kha le thong kha le zanga karlak an si cang lai i a thimi hi 400 le 500 karlak an si ve cang lai i hliamtuar hring an tam bak ve. Le an tlaihmi le anmah te ai apmi le surrender mi zong an tam. Le chim ka van tum cu zeidah si ti ahcun nazi pakhat le nazi pahnih karlak chung te ah lu kho dingmi S Falam khua le Surbung airport ti pawl ah Falam peng hmun tampi ah sac ralhrang nih atu tu tiang ah Chinland ralkap an pho kho bak hna lo i an tei hrimhrim hna lo. Piatten chim ko selaw ralkap thazaang in ti, ti u silaw a milu in Chin ralkap nakin uh, sac ralhrang a la thum in an tam ralkap thazaang ah mu. Chin ralkap nakin sac ralhrang thazaang a la thum in an tam. Falam peng ah mu. Hriamnam in ti selaw Chin ralkap hriamnam uh, nakin sac ralhrang hriamnam a la thum in a tam. An hriamnam hi zoh selaw cunglei Jet fighter Wave 12 si cu mu. Drone si rih, missile si rih, rocket ti pawl si rih. Tanglei ah sac ralhrang nih meithal ṭhaṭha, bom ṭhaṭha an rak i ken rih. Ralkap thazaang cu raltuknak ṭhen tiang zong kha an hman ko kha nan theih ko. Le khat tiang bak a si ko nain ningkhat chung eh nazi pakhat ningkhat chungah lu khawh dingmi hmunhma khi hmunhma ah sac ralhrang atu Chinland cozah ralkap le ṭang ṭangṭi phu CNDF Zoland ti pawl nih Chin ralkap nih tu tiang kham kho ko hna. Minung le kam ruah ahcun khuaruahhar ngaingai a si. Khuaruahhar ngai si. Pathian a kan dirpi. Cu lawng si loin Chin mipi nan ṭhawn caah le nan zuam caah kan ralkap hna nih tu tiangah an kham khawhmi a si timi keimah nih ka hmuh ni si. Atu ah kan ralkap hna tampi ṭingṭan training an kai ṭhan. An kai i hin pawl he an van di lai i an thazaang van ṭhawng chinchin lai i keimah ka hmuh ni ahcun Falam peng kan ralkap hi Pathian nih a rem a ti ko ahcun a rauh hlan ah kan tei lai tiah ka ruah. Nizan ah ka chim cang kha CNO CNDF ralkap pa a rak ka leng ka ti cang kha CNDF ralkap pa ka leng. A hmun ah ral a tuk bak mi si, ai kap bak mi si. A ke ah a hliam cang, a kut ah a hliam cang. Cun ka hrawnghrang ah ka tlawngpa a hliam chih. La ka leng i thil sining tampi ah ka chim Falam peng dirhmun le hruaitu kong he pehtlai zong in. A lungtlinnak zong ka chim, a lungtlinnak lonak zong ka chim. Keimah ka bia chimmi kong he pehtlai a lungtlinnak lungtlin lonak zong ah ka chim. Le hawikom kom ah ka kom i hawikom zong ah ka zoh ve le um, zeidah chim ka van duh tiah cun amah nih a chimmi cu Falam peng sac ralhrang hi atu ning bantuk tein kan lung ai rual ko ahcun kan tei hrimhrim lai timi kha amah zong nih a ka chimmi si. A ka chimtu hi uh, ṭhopu men ah ummi si lo. Falam a peng Falam ti pawl ah atu Falam peng ral tuk ah hi Sitan ah frontline ah a kal i ral sac ralhrang he a kap pengmi si. Anih hi CNDF a ṭuannak le ralkap a luhnak he kum thong le kum kum 20 le kum khat in kha si cang a ti i atu tiang. Le a hliamnak cu tam bak ve cang. Le Pathian ṭha a kutke belte cu a kiak lo. Nai bawm ti pawl nih puan hawnak le vei pawl le methil kuan a khennak pawl belte kha cu a ka pia ka vei. Le keimah nangmah te The Chinland Information te Falam peng na kal i ral tuk maw ziah hin tluk hin na chim kho nang ka ti men lai. Keimah cu ral ka tuk ka tuk lo i Falam peng ral tuknak ka um lo. Ka kap lo. A dik. Asinain kai aa kap bakmi nih le a um cuahmah mi le a rak ummi pawl nih a ṭha tein The Chinland Information thawng ka thanmi le an ka pekmi kha lih a si kho lo caah anmah nih an ka chimmi hlei i mipi sinah ka chapmi um lo i anmah nih an ka chim ning tein khan Chin mipi sinah kan thanmi hna a si. Mipi nan lungdong sual lai ka ti ruangah ka thanmi si lo i mipi nan thazaang nan zei ka ti la nan tha um seh nan lung zei ka ti la khi nan lungdong hlah seh tiin ka chimmi si lo. Ralram ah um bakmi ka hawile CNDF an si ah, CDF an si ah, CNA an si ah, ṭha tein thawng ka thanmi le an ka pekmi chungah chim awk a ṭhami le langhter awk a ṭhami kha Chin mipi sinah ka langhtermi le ka chimmi si ti kha chim ka van duh i sac ralhrang he a tlawm bik phu li hrawng cu Kalay lei an rak kai cang Weibula lei siseh Tangin lei siseh nai ah ka chim cang atu nai ka chim cang bantuk in zanhia rak kai zanhia rak kai mi an phom hna i an cal ti lo thi an tam hliam an tam hriamnam an lakmi a tam cun nai te ah zanhia rak kai ṭhan zanhia kai ṭhan mi pa tu an phom cu ma liu hna si kahdohnak a dai kho lo tu tiang ah le zeidah chim ka van duh ti ahcun mipi nan ṭhawng i nan lung ai rual ko ahcun kan tei lai. Pathian thawng in. Cun kan ralkap hna hi atu ah an lung ai rual ahcun kan tei lai. Ka si. Lungrual lonak, lungrualnak i tel loin kei cu CNDF ka si, kei cu Lai Zoland ka si, kei cu CC ka si timi lungthin kan put i kan ka cu tei kan tei lai cu ka zum lo. Kanmah le kanmah kan buai dih lai. Asilo i Chin ralkap kan si timi lungthin put he ka kahdohnak kan kalpi kan tei ko lai ti ka chim ka van duh. Nai ah CNDF CNDF ralkap a ka lengmi pa nih a ka chimmi chung i ka uar bakmi bia pakhat cu kannih cu ṭhohlan a tuahmi ram ca dothlennak a tuahmi revolution chungah ummi kan si caah atu Falam peng ah CNA, CDF e CNDF e Zoland e timi hi online chungah a lang bantukin a tak ram ah Kakarong ah khi a um lo. CNDF a fuatu nih CNDF, CNDF chiatnak an chim, CNA a fuatu nih CNA a chiatnak an chim. Cun Zoland a fuatu nih Zoland chiatnak an chim. Hualngo a fuatu nih Hualngo chiatnak an chim sawsawh a si. A tak ko ahcun nan hruai CC hruaitu sinah seh cun CNDF hruaitu CST pawl DST pawl zong an an daw tuk an kom thiam tuk ti tiang khi a ka chim. Le atu hi online chung hruaitu cheukhat au au khuan mi ruangah CNDF lei sinah seh a dangdang lei zong nih hruaitu pawl a herh lo ah an an hol mi ruangah media pawl nih an ṭial ve cun atu kan media pawl zong khi ka rem hna lo ti tap piat tein le kan dirhmun hi atu kan a daw tuk ko kan online chung a lang bantukin ka le Falam peng ah khi rem lo na chuak lo timi kha a van chim mi si i zei zei si poah ah Falam peng hin kan tei ko lai tiah keimah le ka min cun ka ruah ning le ka hmuh ning a si i kan ralkap hna nih an ka chim ning te mipi sinah ka langhter mi ka chim mi ka si. Nan lung dong hlah seh, ka kan thazaang chuah ko hna usih. Pathian ah caan a phak ahcun teinak kan pek hrimhrim ko lai timi kha tuzan ah The Chin Information nih Chin mipi sinah chim ka van duhmi a si. Zei paoh hin Pathian a si i Pathian thawng in zei paoh hi ai thawk i Pathian thawng in zei paoh a dong ko lai. I Pathian bochan bu in kan ral kan kan do ahcun Falam peng kan tei hrimhrim ko lai timi kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. Biadik ka chim ka ti tikah ṭha tein bia ka hlat hna i tette evidence ka ngei hnu lawng ah nan sinah ka phuan le ka chim mi si timi kha tuzan ah chim ka van duh i cheukhat nih zuri bu lu lak in na au ai bai ah ka tim tete a tampi an um. Ka Pathian nih a theih, ka Pathian ka biakmi ka Pathian nih a theih, cun ka biak lomi Satan zong nih The Chin Information nih zuri bun bia ka chim chim lo, biadik biadik maw ka chim li ka chim timi cu ka biam ka Pathian nih a thei ko timi zong kha tuzan ah mipi sinah chimchih le phuanchih ka duhmi a si. Kei cu Pathian min hi a sullam sullam ngei lo hmanh ka ṭih i ka Pathian hi sullam ngei lo in a min chim ka duh lo. Asinain keimah nih a hringca dikmi si, a hmanmi si ka timi le Pathian a ka theipi ka ti ngamnak pawl khi piatte mipi sinah ka chimmi si. Ka kan innpa media pawl bantukin li ṭuan chom in le mipi thathawnak min le pengtlang i fuatnak ding phun i bia ka aupi lo. A dik lomi pengtlang, a dik lomi hriamtlai phu kha ka ṭhuat hna i ka den hna. Cun a dik ning tein ka kalpi timi kha chim ka van duhmi a si. Online chung lawngah bia ka chim lo ka cu kalei CC chungtel an si ah CB lei an si ah kalei khual ka tlawn ka veinak zongah hmun tampi ka tawn hna. CNDF zong an post ti pawng kei ti paw tampi ka phia Zoland zong an si ko, CC zong an si ko, kum tu dai dang bal lo ka cu, kum tu dai dang bal lo i tin kum peng ko le online chung lo ka khuang lo i ka chim so lo. Kan ralkap hman nih nunnak an pek i an thisen an pek i an ni le caan an pek le kan ni nih ralchia bu tein online chung li le horhol aupi le phuan online chung lawng a pa mi pa ka si lo. Biadik kha a dik ning te mipi sinah ka chim i tate ṭha te ka ngei mi lawng ka phuan timi kha tuzan ah mipi sinah chim chi ka vun duh mi a si. Alright, si ahcun Falam peng kong cu ka viar siseh law Hualngo ram chungah cang pengmi kha kan van zoh ta hna lai. Khakha keimah The Chinland Information nih ṭha tein nihnih zan hnih zan thum chung ka aupi i Pu Michael Van ti pawl cu Vapual au aw hei ti, Chin Knowledge Media hei ti le Chin Run Inn team pawl nih khan aupi ma cun Zalen Media zong nih khan van aupi i The Chinland Information a hmanthlak an tarmi Hualngo nih Pu Fung Luai le fale an vuak hna i an kut thi a chuak dih timi an chimmi pawl a dik lomi si. Tlai caan tlai ko hna, li chim hau lo, tlai caan tlai ko hna. Meithal kong ah siseh, thil dangdang kong ah Shan CNDF nih Hualngo an kah lio ah khan zei paoh kha a telmi uka ṭha pakhat a si i Shan CNDF le le Bonaka Bonaka a ralkap Bonaka le Phoi pawl BNRA pawl nih Hualngo an kah lio ah a rak i telmi a zei paoh ah a tawlrelpitu hna le mah unau le mah unau karlak thisen chuah dingah a lung a rak tlingpitu uka ṭha pakhat a si caah meithal zong 12 a tlau i mah meithal tlaumi kong pehtlai ah a theitu si caah mah ka bia an halmi si timi kha mipi sinah ka chim. E sazung ah sazung ah phan a thi a luak timi tete hna khan an aupi an chim kha zong kha a dik lo ti kha ka chim i ka chimmi kong he pehtlai in tuzing ah atu lio ah kan bochan ngaimi le kan bochan tukmi NUG le upa pakhat a simi le NUG le NUG le hruaitu a simi Pu Roding ah nih tuzing ah Vaurawng ah ṭha tein official tein mipi sinah fianternak tuah ko kha. Le fianternak tuahmi kong he pehtlai in mipi sinah mipi sinah evidence tete keimah nih a dik lo ka timi kha amah zong nih a dik lo tiin tuzing ah lehnak a tuah. Shan CNDF media pawl nih cun a du le an vuakter a thi zong thi ko men lai an vuak dan fak tuk tiin lili hrawhhraw an chimmi kha ka he Pu Ro Ding nih lehnak ṭha te a van tuah i video kan zoh hmasa tan hna la. Chikkhat mu. Ralkap nih Hualngo ram ralkap nih Pu Fung Luai le a fale an tlaih hna i sizung phan lakin an velh hna timi kong hi Pu Ding nih hin a thei hnga maw tiah an ti. Cucu ka thei bal ve lo i an van ka halmi si. A si khakha online ah khin a darh ngai i ka theih ning ahcun a tlaih cu an tlai rua. Asinain zeiruang an tlai ti cu ka thei lo. Thawnginn ah ṭha ngai in an um ko. An vuak an velh sizung a um ti kha lungah a hmaanmi si lo. Lih lih 100% lih a si ko mu. Kha kha a si ma. Hlan ah uk ṭha hlun kha si buainak law and order lei ah khin buainak a rak tuah i an pa file an kaimi cu a hmaan a si ti in ka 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 hleihlat ko. Asinain ṭha ngai in an chiah. Vuak le velh zong um lo ti kha ka theihmi cu si. Alright. Kha keimah The Chinland Information nih a dik lo hin zawn tein cu an vuak hna tiin thi ding an vuak i a thi zong a luak tiin Shan Ocean te media cheukhat nih online chung an ṭialmi le an phuanmi le hmanthlak fake fake photo fake picture a dik lomi hmanthlak te pawl edit chom le Google ah lak chom an tarmi pawl kha a dik lo. Pu Pu Fung Fung Luai hi tlei Pu Fung Luai le a fale pahnih an tlai ko hna. Thonginn an chia ko hna. A dik ko. Khatiang ka cu phe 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 ding zeihmanh um lo. Cu Pu Fung Luai hi a thi a luak bal maw tiah cun a luak bal ko ka rak ti. The Chinland Information nih a luak bal ko. Zei bantuk in dah luak? Hualngo nih an hrem ca le an vuak ca maw luak timi zong kha ka ka fianternak ka tuah cang. A si lo, anih hi damlonak ngei ciami si i Mizoram lei ah sizung ah vai pia i sizung a vai cawk i a van tlun hnu ah ka Rikhuhlun chak khuathlir khua ah an inn ah an tlaimi si timi ka ṭha tein fianternak ka tuah. Le Mah kong he pehtlai in online chungah khan The Chinland Information ka chimmi kha a dik lo phun san in kha Chinnet Michael Van hei ti, Vapul Au Aw hei ti, Chinrun Inn hei ti, Chin Knowledge Page hei ti le Zalen News pawl nih khan Hualngo sualnak vialte kha Hualngo ka ṭan hrimhrim lo atu an thil dik ka kalpi mi si maw? Hualngo sualnak kha zei ka ti la online chungah khan langter i puite hmanthlaknak khan tar le li le hrawkhrol lung te khan ṭial. Le man ṭialmi kha The Chin Information nih ni thum chung bak pe zawn ka hlat i ka hlat hnu ah online chung live ka van thla i ka chimmi ka si. Le atu ah Pu Fung Loi le fale hin khoika dan um ti ahcun li chim lo tein cun thong inn an chia hna. Thong inn an chia hna i bia kan halmi a dir lo an ti. Le nizan tina khan ni khan ni hnin hnu kan thla la nan ti pei tuzing kha ka chawn ṭhan ai tiah nan thla bal hna lo hna lo maw ka ti le bia kan halmi zong a dir lo. Cu ve bantukin online chungah Hualngo pawl sual ah kan phawt tuk le mi an media pawl nih an media Lydia pawl nih Sian Ocean media pawl nih Michael Van te pawl Chin te pawl Zalen News te pawl nih Vapual Au Aw te pawl nih li li in a kan ṭhuat tuk caah kan duh ve lo. Lawlaw se cu thong nak um rih ko hna selaw bia kan halmi zong a dih rih lo. Atu hnu zarh kha hrawnghrang caan um lai i mah hnu ah bia hna kan hal dih hna lai i hal ding tete dang hna um rih caah kan thla te hna lai. An kut kan thla kan thlak hna lo. Dam tein um ko rawl kan pek ko hna an ti. Le Hualngo thong chung ah ummi Hualngo ram chung i thongtlami pawl khi zei bantuk pawl dah an si ti ahcun cheukhat phone fir hmang hei ti. Cun dawr ah thil lak thli tein lak a hmangmi pawl. Cun rithaisii lei he pehtlai in thil a tuahmi pawl. Cun khuachung ah buaibainak ser, zuri rung ah buainak buainak sermi pawl khi thongtlakmi an tam ngai. Le kha pawl khi Hualngo thonginn khi kei ka hmuh dan in cun camping a lo. Camping a lo ka ti. A ruang cu thongtlak pawl khi ka hmuh peng hna ka cu. Camping a lo. Zeiruang dah camping a lo ti ahcun a dar zutama a simi khuachung buainak sermi innchungkhar buainak sermi chungkhar nih complain an tuah ruang le thongtlakmi pawl khi atu ah an thlak an thlak ka hna cun an dar taktak. A van um van um i rian ha a van ṭuan pah ṭuan ti tikah zeidang kha si lo tanshin ti pawl hi tuah kha si. Chun paoh ah khin innleng ti pawl ah khin exercise lak ter hna le zan lawng ah khin thonginn chung ah it ko cu Le chim ka duhmi cu Hualngo mipi nih Hualngo ralkap nih an cawm palek nih an cawm tuk nak an cawm hna. Eiding thawthaw an pek hna tikah an thau dih le camping ah camping a lo, crusade kai a lo. Kuak zong zukter hna lo, zu zong din nga ti lo. An ei khomi le an din khomi cu ti, rawl kha si. Ti le rawl lawng an ei tikah a darmi ciamhai a ṭha hua lomi zu effect nih zu nih effect a tuah tuk cangmi ti rithaisii nih effect a tuah tuk cangmi kuak nih a tei tuk cangmi mah pawl kha thong an tlak tikah thonginn chun ah nikhat hnu nikhat tein an taksa kha a van ṭha van ṭha i atu ah cheukhat cu an alawm cu an chungkhar cu an alawm. Le chim ka duhmi cu Hualngo ralkap nih mah tu thongtlakmi kha thi chuak lo in vuak le vei kha an hmang lo. Cun thongthlak ti tikah khoika ram hmanh ah sualnak a ngei taktak lomi minung, case a um lomi minung thongthlak ngai khi a um lo. Tahchun ah video te pawl kha hei um ko na. Aw tahchunnak ah tangka ruangah thongthlak mi tete zong um ko men la. Tahchunnak ah taza i cuainak in tangka i tei ruang i khatalei a sual lomi zong va thlak khi a um kho mi si. Nai atu lio Hualngo ram area chung hi Pehtlai in thawngthlakmi pawl cu The Chinland Information hi tampi ka theih. Ka theih tikah zei ruang nan theih atu ka chim cang ka zuri ruangah buainak sermi cun tahchunhnak ah curfew an tuah tik pawl i duh te pawl i tlai hnu ah chokmi an tlaimi pawl thawngthlak hei ti. Cun le phone fir hei ti. Tangka te pawl mi dawr ta va lak hei ti mah pawl minung khi an thlakmi hna si. Le cu ve bantukin kahdohnak kong he pehtlai in ral kong he pehtlai in dalan tete aw spy tete khi an tlaimi hna le an thlakmi zong um ve. Le an thlak lan ah thawn thlak pawl kha an vuah hna lo. Thil sining ṭha tein an hal hna i cu tiang cu thla tiang na tla lai. Thla thum maw, thla nga maw, thla khat maw, zarh khat maw tim tete um. Kha pawl kha ṭha tein biaceihnak an tuahpiak hna i a caan zate ah an chuah ṭhan ko hna. Thonginn chung an um chungah zan lawng ah thonginn chung nan it chun le zing ti pawl cu thongtla pawl Hualngo ram area chungah thongtla balmi khi rak hal te hna law. Mah thongtla pawl khi chun zan lawng ah khin thonginn an i chun ahcun khi tanshin ti pawl khi an hei tuah ve cun an dudum khi an hei tuah le khi an van ṭhu hna i anmah le mah khi bia an i ruah hna. Tikhin an chia hna. Le crusade crusade tuahnak le khem tuahnak hna khi a lo. Zu tama pawl an zu din an ṭhin. Kuak tama pawl an kuak zuk an ṭhin. Cu ve bantuk in rithaisi a tongmi zong an rithaisi tongmi an ṭhin. Le khakha Hualngo ram area chungah cangmi thil si. Le na ṭan hna maw ti cu ṭan si lo i Hualngo ram chungah khin CCNA zong an um, Hualngo ralkap le palek zong an um. Le chim duhmi cu zeidah chim ka van duh ti ahcun Hualngo ram chungah tutan Pu Fung Luai le a chung le he pehtlai in an vuak hna i sizung te an phak timi cu keimah hrimhrim nih a zum hrim ka zum lo. Keimah zong nih ka zum lo bantukin thil dik ṭha tein ka hlat i ka chimmi ka si. Le zei ruangah dah na zum lo timi ka bia halnak um in la a ruang cu cu hlan i thongtla mi le a tla lio mi pawl zong voi tam tuk an cawlcang ning le an umtunak le a thongtlaknak pawl ṭha tein The Chin Information i ka hmuh dih caah Hualngo mipi Hualngo ralkap nih an tuah hna lo cun thongtlak kong he pehtlai i HPO sinah phan cang i ka kha cu palek he a pehtlai mi si cang CDF he an pehtlai ti lo CDF lei cu ka le khem ah ummi an si ramtang ah puite le no le pawl cu ramtang ummi an si le chim ka duhmi cu atutan Keimah nih a dik lo, an vua hna lo, sizung ah phan lo, Pu Fung Luai ka timi kong he pehtlai in Pu Rodinga NUG lei kan u kan pa pakhat a simi zong nih kan pu pakhat simi zong nih tuching ah tu zingka vaurawng ah fianternak a tuah ko kha timi kha van chim chih ka duhmi a si. Alright, cucaah a donghnak ah Hualngo ram nih Pu Fung Luai an tlai timi kong he pehtlai in le an vuak timi kong he pehtlai in a thisen a luang ti i hmanthlak tar an tarmi pawl zong kha a dik lomi si kha tiang tiang kha zeihmanh a um lo timi kha tuzan ah official ten Chin mipi sinah fianter le chim ka van duhmi a si. Alright, a si ahcun Iran le Israel le US dirhmun kha kan van zoh ta hna lai i kan theih khawh tawk. Iran le Israel le Iran buainak kha tu he dai le a pan lem lo a linsa pah thluahmah rih timi kha mipi sinah chim ka van duh i Iran cozah nih Iran Iran cozah le a ralkap nih an keep up ti la maw an surrender ti la maw aw kha na kan tei kan hriamnam kan chia dih an ti te la maw ti te la lo tim cu ka thei lo atu ti tu zan tiang ah cun an ti rua lo le kam hning karlak kahdohnak kong he pehtlai in atu tiang ah Iran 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 timi le Iranian timi a um. Iran timi cu khua khua min khi si i Iranian timi cu khua chungah ummi mipi khi a chim duhnak si. Tahchunhnak ah America America timi le American timi um. America an timi le America an timi America cu America rampi kha si. America an timi cu mipi America America chung ummi American mipi kha American ti si. Le Iran timi zong khi Iran timi zong khi Iran cu khua minpi khi si le a chung ummi Iranian minung Iranian mipi khua chungah ummi Iran khua chung ummi pawl khi Iranian mipi an ti duhnak si. Le zeidah chim ka van duh tiah cun tu tiangah Israel nizan March ni thum tiangah Israel le US nih Iran an kahnak ah Iran mipi hi a tlawm lei 787 an nunnak a liam cang. Iranian mipi Iranian mipi Iran khua chung ummi minung 787 Iranian chungin an nunnak a liam cang an thi cang timi kha thawngpang kan theih. I hliam a tuarmi hin cu chim cawk an si lo i a za a zat sat a fiang lo i a zat sat zong theih khawh si lo. Nifatin in hliam nifatin kahdohnak um rih caah nifatin in hliam tuar an an um rih. Atu tiangah Iran Iran khua chung a thimi mipi belte cu 787 an si cang timi kha tuzan ah Chin mipi sinah ka langhter khomi si sehlaw cu ve bantukin Israel le US kahnak in Iran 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 tengbaw hi a tlawm bik Tingbaw ti cu Mirang cu boat boat an ti. Mah boat kha tingbaw tingbaw cu Kawl holh sin ka theih. Lawng kan ti ko la cu Laiholh cu lawng tiva cungah kalmi raltuknak lawng pawl le thilri phurnak lawng pawl khi US le Israel kahnak in atu hi a tlawm bik 17 an hrawh cang timi kha tuzan lei ah mipi sin langhter chih ka van duh i Iran ram Iran nih a ngeihmi tilawng a tlawm bik 17 an hrawh cang i asinain 17 an hrawh cang an hrawk cang nain kan theih khawh tawk in Iran nih hi a tlawm bik 70 70 leng hi tibawng raltuknak tilawng le tilawng tingbaw boat pawl he an nei ri timi kha tuzan ah mipi sinah chim ka van duh. 17 caan hrawh cang nain 70 leng Iran nih raltuknak pawl le tilawng pawl he a ngei a ngei rih timi kha thawngpang kan lak khawh tawk le kan khawm khawh tawk si. E cu ve bantukin Iran Iran ram chung target an ngeimi Israel le US nih target an ngeimi he pehtlai in an hrawh kho cangmi hrawh dingah an i timmi le hrawh dingah target an chiami chungah Israel le US nih Iran ngeimi thil an hrawh kho an hrawh kho cangmi hi thong kha le 700 a si cang. Iran nih hin thong kha le 700 bak khi Israel le US nih thong kha le 700 Iran nih a ngeimi thilri hriamnam siseh thil dangdang ah le lai hmunhma te pawl ah biapi deuh pawl khi an hrawk cang thong kha le 700 an hrawk kho cang timi kha tuzan ah official tein kan thei kho tawk mipi sinah kan van langhter mi si. Mah kong he pehtlai ah na chimmi a dik deuh lo nang ka ti si le comment ah rak ṭial chih te law ka chim cang bantuk khan Iran ram ah ka um lo Israel ram zong ka um lo US ram zong ka um lo anmah thongzam pawl le media official media le zumtlak media nih an thanmi pawl le Trump Trump nih a chimmi kong he pehtlai in mipi sinah ka langhter khawhmi kha a si. Cu ve bantukin Israel nih mah kha tawinak van chim ṭhan ning la Iran Iranian minung Iran chung minung 787 an thi cang. Cun tingbaw 17 an hrawh cang. Iran nih atu tingbaw 7 70 hrawng an nei rih. Cu ve bantukin US nih a target ning in Iran khua chungah hrawh a timmi thong kha le 700 a hrawh cang timi kha ka van nawl ṭhan. Le a tanglei ah ka van zoh ṭhan dingmi cu Iran nih hin Israel Israel le US ralkap hi a phomh kho ngai ve hna. Hin tluk bak an hrawh piak cang i hin tluk bak Israel le US nih an ka cang ko an, an ka cang bu an ka bu i an den bu bak in Iran atu tiang a ṭhawn ve rih ning cu zeidah zeitluk dah a ṭhawn rih tiah cun hin tluk Israel le US nih an ka cang cu mu an target chung hmanh ah 1700 bak a phan cang cu. Cun mah chungah Iran nih zeitluk dah kaa khawh ve ti ahcun ballistic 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 missile in voi zanga voi 500 bak Iran nih a ṭhuat ve. Israel le US nih an ṭhuat voi tam tuk an ṭhuat hnu ah le an den hnu ah Iran nih March ni thum tiang ah khan ballistic missile in voi sawm voi 500 bak a kah manh ve. A kah ve i mah a kahnak ah US ralkap zong pali an thi ko. Kha cheukhat nih paruk an ti i official tein an confirm khomi le official tein an tarlangmi le a hmanthlak kan hmu kho rihmi cu minung pali an si. Paruk an ti nain pali tu kha cu a confirm cang. Pahnih kha cu official tein zeihmanh thanmi um rih lo. Cu ve bantukin drone in Iran nih US le US ralkap umnak he voi thong hnih leng a ka ve. Iran nih voi thong hnih leng bak drone nih a ṭhuat man ve i cun ballistic missile in voi zanga a ṭhuat man ve. Iran hi ruani nak ah a ra ṭhong i a ra cak ngai ve. Hriamnam ṭhaṭha ra ngei ve selaw ralkap thazaang hi cak ngai ve selaw a ṭhong ngai ding si. Le ka ruah ning kan ruah mipi nih kan ruah ning leng i Iran hi a ra ṭhong i a ra cak timi kha tuzan le ah tuzan ah mipi sinah langhter le chim ka van duhmi a si. E thil dang tete tang le kan zoh ṭhan dingmi cu a tawinak in US le US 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 le Israel nih US nih Iran kahnak i a hmanmi hriamnam pawl le thilri pawl kha mipi nih theih nan duh ve lai caah langhter khawh kan van zuam lai i Mirang ka si lo lai ka cu pronunciation pronunciation ka holh in cun a tan ṭhuat cun Lai holh cu ka ta ka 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 pronunciation khi ka aw chua ka ti la cu mah aw chua pawl khi a dik lo si le Mirang ka si lo caah kha a ngei ziar thiam te la. US nih atu tiang Iran kahnak ah a hmanmi hriamnam pawl he van zoh si lo pakhatnak ah B-1 bombers a hman cang. B-2 stealth bombers a hman ṭhan cang. Cun B-52 bombers a hman rih. Cun Locust drones a hman. S ai telak cu plural si cang mu. Grammar kan va zoh cu singular so plural pakhatnak tam deuh tam tuk a hman cang tinak si. Cun Patriot interceptor missile system zong a hman cang. Cun Thai anti ballistic missile system zong a hman cang. F-15 fighter jet zong a hman cang. F-16 fighter jet zong a hman cang. F-18 jet fighter jet zong a hman cang. Cun F-22 stealth fighters zong a hman cang. F-35 stealth fighters zong a hman cang. Cun A-10 attack jet zong a hman cang. EA-18G electronic attack aircraft zong a hman cang. Airborne early early warning plus control aircraft zong a hman cang. Airborne communication relay zong a hman cang. Cun P-8 maritime patrol aircraft zong a hman cang. RC-135 reconnaissance aircraft zong a hman cang. MQ-9 Reapers zong a hman cang. Cun M142 High Mobility Artillery Rocket System zong a hman cang. Nuclear power aircraft carrier zong a hman cang. Cun le guided missile destroyer zong a hman cang. Counter drone system zong a hman cang. Refueling tanker aircraft zong a hman cang. Refueling ships zong a hman cang. C-17 Globemaster cargo craft zong a hman cang. Cun 130 cargo craft zong a hman cang. Kha vial kha kan theih khawh tawk le mipi sinah ka langhter khomi US nih Iran kan a hmanmi si. Le a hmanmi thilri pawl zoh tikah a tam bak. Iran ram Iran ram a rawk dan le a khut dan ti pawl a kang dan zoh tikah le inn a cim dan ti pawl zoh tikah a hmanmi thilri dawh US nih a hmanmi thilri dawh a turu tuk cu. Le Donald Trump nih a chim a chim chapmi cu mah hmanmi ko an pehtlai zei ti dah ti ti ahcun atu tan nan hmu bal lomi American mipi nih nan hmu bal lomi hriamnam ka hmanmi nakin nan hmu rih lomi hriamnam American nih ramdang nih an ngei lomi American nih American nih hriamnam ṭhaṭha kan ngei rih timi kha US mipi sinah a chimmi le vawleicung mipi sinah interview te pawl maw press te pawl an tuah a langhtermi le a chimmi ka si. Le US zong hi an ram men lo taktak ṭih an ra nung. Le Israel le US nih biatak te an ṭhuat cangmi cu a men a dintuai ti lo ti ca fiang. An hriamnam hmanmi hrimhrim hi a tam i a phun hrimhrim a tam i ṭih a nung timi zong kha chim ka van duh i a bom kanak ti pawl le inn cim dan zoh tikah khan ṭih cu a nung bak ve. Le mah kong he pehtlan Taluk hna kha a van i hrocir hei ti. Cun le Russia zong van i hrocir. Cun le North Korea zong kha van i hrocir. An hrocirnak ti pawl zoh tikah khin a bom taktak lai ti cu ka zum lem lo keimah lei kam i. A ruang cu an ngam taktak lai ti zong ka zum lem lo. I hrocir cu asa an hrocir kho ka hung poh. Atu lio he online chung he kan innpa pa hruaitu pa bantuk khi mah nih ral do bantu lo i online chung lo i hrocer i a tak i ramtang hmanh ah kal ngam lo. Mah lawng khualtlawng ngam lomi pawl kha an tam an tampi ve. Iran zong cu an van i hrocer i an van ṭhuat tak ahcun zeihmanh si lo cu laktlak a si lo. Cu ve bantuk i atu Iran bawm ding phun in a holh tammi Lai Russia hei ti maw, a dangdang cu North Korea hei ti maw, Taluk hei ti pawl le me Aung Hla Aung te Kirku hmanh nih van holh ve cu le Aung te ti pawl hmanh van holh mi khi zei pipa khi ka kan chan hei chim ko na tak an tuah ngam lai tiin ka ruat lo i. Na belte in atutan Iran le Israel US buainak hin zeitluk sau dah kal ti lai. Le atutan buainak nih hin democracy democracy system tiang a kalpi kho la maw, a thleng kho la maw, an ram democracy chua tiang hi an buaipi kho la maw timi belte hin cu an buaipi kho la maw ti tikah an buaipi kho ko lai nain an buaipi fuam lai maw timi tiang kha timi zong kha a um. Le a min kha ka van philh cu A min kha ka van philh caah van chim ko ni law local phun in America nih a hman ngaimi America le Israel he US le Israel he pehtlaimi um, mipi ralkap ko selaw uh, an um ve. Iran ram chungah khi an um ve i mah pawl nih hin uh, civilian wars an chuahter kho men. Civilian wars an chuahter kho men ti tikah Iran cozah le ralkap kha do an tim ve hna anmah lila nih. Le annih hi American anmah nih tanglei in karong in do in karong in do i mipi he i bawm in do in American le US nih sorry US le Israel nih kha cunglei bawm ding phun khan ruahchannak an ngei. Le tutan Iran hi dotu ding tam tuk a dotu ding le a fua tuk le a ral tuk tam tuk an um. Like atu tan America nih US a kah hlan ah hin sorry US le Israel nih um, Iran an kah hlan ah Iran nih zeitluk in dah Iran le IS pawl nih zeitluk in dah uh, sual a ngei lomi pi an ra tham an hna ti ahcun thong 30 le thong nga a tlawm bik an tham an cang hna cu. Iran nih khin Israel Iran le Israel cu nan theih bantuk in Bible chung i a rak i ral cangmi an si i Iran nih khin Israel khi a min ka hlo lai, a min ka phiat lai, vawlei cungah a ci a ci ka mit lai, a hram ka bongh dih lai tiin Iran nih khan a rak i hrocer peng. Cu ve bantuk Israel zong nih khan Iran kha hrawh le thlau kha ai tim ve. Israel cu Pathian lei a ṭangmi an si. Cun Iran cu Muslim an si 90 100% ah 99 khi Muslim an si. Le Muslim lai tahchunhnak ah vancung ah Lucifer le Pathian an rak i do lio bantuk in kan ti ko la cu vawlei cung zongah Pathian Pathian fale le atu Muslim kan ti ko la cu zumlotu lei ah an i do khi si ko tu lio he. Le tu an i do mi a thusan tuk mi si lo cu hlan te ah rak i hmu thiam lo cang cangmi Bible tein a rak i hmu thiam lomi le a rak i do cangmi kha tu ah tak ah a cang taktakmi le a domi an si ko timi kha van chim chih ka duhmi a si i mah kong he pehtlai in zeitluk sau dah an kal ti lai timi cu ka thei lo. Iran hi dotu ding a do duhtu, a cimittu, a ci a cimit duhtu, a hram i bong duhtu, a ci hlo dih ding in a min tiang hlo dih ding in a duhmi cozah tampi an um i tlang hriamtlai an um i cu ve bantuk in atu atu caan zongah anmah minung lila nih Iran hi hrawh le do kha an i tim i nuhrin covo mah tein ser le vei kha an i tim. Cu ve bantuk i Kamalia nai ah a voikhatnak ah an hruaitu bik Iran an hruaitu bik a thimi i a fapa US a ummi nih a pa rian a chawn lai tiin official tein thawngthanhnak ca an tuah cang. An tuah i mah an tuahmi kong he pehtlai in Israel nih zeitindah Israel cozah nih zeitindah bia chim ve ti ahcun Iran cozah Iran hruaitu a ṭuanmi paoh cu tha dih le nawn dih nan si la nan caan a rau la lo tiin khan Israel cozah zong nih zeikatila ralrinnak an pek ve cang i thawngthanhnak an tuah ve. Le keimah ka hmuh ni ahcun Iran he Taluk he tiah Russia he tiah Korea pawl nih an bawm lai tiin ka ruat North Korea nih a bawm lai tiin ka ruat lo. E zei bantuk hruaitu hmanh va anmah an thinlung an ṭhum hlan chung Donald Trump nih a chimmi cu Leidong your weapon an ti hna a ti hna i nan hriamnam kha chia hna chia u a ti hna. Le nan hriamnam nan chia lo cun tam tuk nan thi chinchin lai a timi kha si. Le atu tan zong i a pa Kamalia Israel le US nih an thah ruangah ka pa rian ka chawn lai tiah fapa zong ṭhut den ah ṭhut ai tim. A fapa an thim hlan ah pakhat an rak thim cang. E Nazi pakhat a rau ma si ka pal maw an tha cawl ṭhan ko kha. Le tutan zong fapa nih ka chawn lai, ka ṭuan lai. A van timi kong he pehtlai in a van ṭuan taktak ko i a pa ṭhut in a van ṭhut tak ko ah rau la lo mah zong an tha cawl lai. Zei ruang dah an tha cawl lai ka ti ah na ti na ti khawh ti ahcun American American spy ti spy le mi ngiatu le Israel mingia tu hi vawlei cung ah cun a mak cemmi an si ti a mak cemmi phun ah khin an chuah i le anmah pawl nih thil an ti kho tuk. An hruaitu pawl an umnak an umnak pawl khi zei ka ti lai direct an theih khawh i bom an thlaknak zong an pal lo. Le a zei bantuk hruaitu thar an van ṭhut zong ah khin Israel le US hmai ah cun a zei pipa khi an tuah an tuah kho hlei lai lo timi zong kha tuzan ah van chim chih ka duhmi a si. Le Israel le US le Iran buainak hi tutiang dai lo zeitluk sau dah kal ti lai timi belte cu hohmanh nih kan thei lo cia kan thei lo i a cang nikhat hnu nikhat in kan zoh tu hna lai i a cangmi thawngpang tete le than kan than khom le kan thei khomi kha mipi sin than le chim kho kan van zuam peng lai timi kha chim ka van duh. Le ka fuat takmi thil pakhat ka van chim ta hna la a donghnak lei ah atu zong hi U Lal te Lala Lala timi an min hrimhrim maw dawt ni le cang si kho lo i sui le tur pawh dawt vek ate Mizo holh i sui le tur pawh dawt vek ate na chim ding Mizo li na chim la ti kha chim duh nak si zeiti hme Siano sian deuh media nan si ah, supporter nan si ah, CB supporter nan si ah, The Chinland Information ka fuatu nan si ah, The Chinland Information na chim dingmi li si nang ka ti, na chimmi li si nang ka ti. Li ka chim i The Chinland Information a kum khat si cang The Chinland Information page ka dir na. Li ka chim i comment ah ra ṭial law ka li chimmi tete van rak ka hmu te rong evidence ka hmu te rong kan ti hna le li na chim lang ka ti le li ka chim i comment ah siseh inbox ah siseh a hong fa hmanh nih nang ka nan langhter kho lo cu tete pa khaman evidence pa khaman nan langhter kho lo cu li na chim lang ka ti ka li chim mi langhter rong ka ti kei cu nan media pawl li an chim ka ti le li an chim nak ka langhter cu Nan pu le cheu kha li an chim ka ti le li an chimnak ka langhter cu. Li an chim ka ti ngamnak cu tete ka ngei, evidence ka ngei caah ka li an chim ka ti. Ralṭha tein ka aupi ngam. Nan nih zong comment ṭhalo ah li na chim, li na phuan ka ti ah ziah. Li ka chim le ka phuanmi cu The Chinland Information ka mit pahnih hmai ah hin comment ah ra ṭial ung ca. Le mi si. Hmuning ca, hmuning ca. Li ka chimnak tete where is your evidence? Khoi nan evidence khoi ka dah um? Khakha dawh puainak si cuan ni lei cu. Zudi bu lai na thlang ka ti ka zudi nan thei lo. Na mit a sen ang ka ti. Donald Trump mi zong ka va sen ko ta zu din bu ma te ka press ka tua. Computer a tong diomi le phone a tong diomi minung cu zeiti paoh dah an min hi a dik la lo. A san peng la min mu khi. Zu ka din na din zu din bu lai na thlan ti ka din bu zong ka thla zong nang ka hmu nang ka hmu tete zeihmanh an ngei lo. Li na chim nang ka ti. Li ka chimnak tete ra ka piang ca khoi kei li nan chim kan ti hna li nan chim ah tete kan pia di ko ṭung hna. Zia nang ka pia kho lo nan langhter kho lo. Where is your evidence kan ti peng hna cu khoi ka dah nan evidence nan nan tate a um kan ti hna li ka chim na. A zei pipa zong nan chim kho nan langhter kho lo. Pa nan sia cu pa bantuk bia chim man comment ṭial lo. Kan ṭialmi le kan chimmi ah khan dir ngam hna usih. Pawngkam minung i bochan hlah u. Pawngkam minung nan bochan chung paoh cu minung nan si lo tinak a si. Pawngkam minung cu chikkhat ca lawngah nan sin an um lai. Hriamtlai an si lo si lo zongah, hruaitu an sin si lo zongah. An na bawm kho lo hna caan a phan lai, na dirkam kho lo hna caan a phan ti lai. Trust in God, believe in God. Pathian ei bochan buin bia chim ding si. Ka palnak tampi um ve ko minung kan si. Nain atu kan dohthlennak kong he pehtlai lihchim ka fuam lo. A dik ka dik tein ralṭha tein ka chim ko. Cu ve bantuk ah te online chung e ve ve a ka timi pawl he a tak kan hmu hna a hong dah ka kut pan ah ka tong ka sampar nan tong bal ve lei ṭung lo. Atu kan dirhmun ah hruaitu an si, ralkap an si, a hong dothlennak biatak te lu hong dah rian ṭuan ka thei hna. Supporter an si zong hong dah biatak te ramca rian ṭuan hong dah ṭuan lo. Timi zong he kan theih kan kan i thei pa dih ko hna cu. Le chim ka van duhmi cu a donghnak ah zai si loin li na chim na phuan a ka timi pawl ziah li ka chimmi le ka phuanmi cu tete nan langhter lo. Evidence nang ka hmu lo. The Chinland Information cu nan li ka tim cu li li ka ti nak cu nan li nak kha ka langhter cu video si lo sile hmanthlak si lo sile catial nak si lo sile video ka langhter ko sita nan li nak po tete ka langhter di cu nan ni cu na li nang ka ti thupha na rel la la lang ka ti thupha na chim thupha na chim nang ka ti le Thuphang ka chimmi tu tiang ah hung a hung i dah The Chinland Information ka dirkan tu tiang ah tete nan langhter kho, evidence nan langhter kho. Ho nih dah evidence a ka pe kho bal? Comment ah siseh, phone chawn in siseh, catial in siseh. Ka cu li ka chim lo nai ah CNDF ralkap pa nih a ka len ka ti kan chawn. Hualngo ka kong he pehtlai a tel. A tel ko na kap ve mu te ka ka kal lo. Ka kap lo. Um cha kum ko nai ka kap duh hna lo ma unau lo ma unau tha cu ka duh lo ka ti piat ten. Nain an sinah ka tel ko ka kap hna lo. Le thil kha sining kha a dik a dihlak ah ka chim dih. Zeidah chim ka van duh ti ahcun Thil khi ṭha tein kaa lei CNDF hawikom zong CNDF lei zong hawikom tampi hawikom tete ka ngei. An hruaitu si hna seh, cun an ralkap chungin cun Zoland hin cu ka ngei lem lo. An hruaitu Zoland hi an hruaitu pahnih ka ngei. Cun le CC lei cu kaa thei pah dih ngawt hna. Hruaitu tete le ralkap khi tam deuh cu kaa thei pah dih ngawt hna. Mindat Kanpalet Matupi Hakha Thantlang zong ka thei pah dih hna. Lautu zong an um. CC ah khin miphun an tling. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun li le vei na chim nang ka ti ke cu. Li le hrokhol ka chim ahcun CC hruaitu an si, CB hruaitu an si, CNDF ralkap an si, kan tong ah ka zawn te li na chim ang ka ti ṭung lo. Na chimmi zawn te ah dik tuk. Nain pakhat te kan thin hung pa mi cu an ka ti an ni pa an ka ti zeidah ka ti na kan ti ah khin fak tuk na kan ti tawn le a puai pa kha khi CC khi na ṭanh tuk rua tin kan rua ti phun tiang kha an ka ti. Le kha tiang kha hmaiton bak an chim ma zong nih te khan kan ruah kan vai. Chim duhmi cu online chung lawng ka holh lo. Anmah zong nih latṭuai an ka hmuh ko. Latṭuai an kan hmuh zong latṭuai online chung bia ka chim bantuk anmah zong bia kan ruah ko hna. Nipa buin bia kan ruah. A caan ah kan mit hna te kan reng pa hna. A caan kan theithiam pa hna. Bia kan kan ruah a karlak kan thi hna van hung pa ding ve. A donghnak ah cun kan kan tlai le kha kan hmu ṭhan te la timi kha kan kan thla ko cu. Atu ta na online chung he The Chinland Information li a chim thuphan a chim a ka tim pawl he nan pu pakhat zong nih va phai ah kanmah Hakha Thantlang sinah a chim rih The Chinland Information bia chimnak ca thuphan li lawng te a si a bia va zum hlah on ti a min cu ka chim ma lo amah ma li chim keimah mi nih an ka chim ṭhan dih peng. Le atu zong ah buaibainak pawl he hruaitu cheukhat lulak pawl ruangah a si. Ralkap le ralkap lo na daw ngai ko cu. Le khakha mipi nih nan fian hau. Le sport ah cheukhat zong sport ah zong he nan a fua lem hna lo cu. Media cheukhat atu li le hrawk catial an hman tuk caah khi comment tete khi nan a tuah hna caah a si timi kha tuzan ah chim chih ka vun duhmi a si. Le tuzan thawk in special tak in request tuah kan duhmi hna cu request tuah kan duhmi hna cu The Chinland Information li na chim li thawngpang na phuan nan ti ahcun nan ti ding in comment nan ṭial ding si ahcun li ka chimnak zawn te kha comment ah ra ṭial ṭhan te ra ṭial chih law cang law ra phuan chih law cang timi kha request tuah kan duh chin. Anyway, tuzan kan ruah khom chen vel sa selaw thazang tuah kan pe ṭhan te hna lai. I've here God bless you all have fine. Midang caah nan Facebook ah share tuah cio ding kan sawm hna. Have fun.